Tinili tini really so service de na cross getiama ni nama abama izan zabo ajuso khwangala ninninge shamu kudama zanuza bema titi phokwa bi sujamo chafulango anute sukhati khakwa zachiza tiro nyanga inya tinili tini dizasu izude setu setiama ngalo tinin jwange inya khakwachi nalasne dado khwamaki kulikaliwa Oli gulise yi zazama wama ngami tishina biliwa tinin jwa tinge yi nekwa tsumuti yu gala yi za kekwa chi hemu nyamate tsumuguti yu nge solisi yide zaza geza nitsuza geza sene yide achibiguli shehu galo kane yi nge nadukwa bi dalasi yide yi zalama yabade kekwa chi shamo bi Kulibyalo, hide yijagama tsumuni kulibyalo, walipaza nutu sonimashe bi kulinanyalo, kote zanuzanya libyabenya, apali somusane, kulibenyami yulipane kwana, apa amamanya, shizawaza manyama vune, ngwata sola beli ngwatalamani yijagala bi inge kulibyalo, ote yapali, ngawa walipaza, nu nimatasha, nutu sonama beguna, apani yijani bi byalo. Kote zanungami akwa chika chiliwa yapanya ite sonama begu fuyu yamavune fushi alihwa benya za chasevu wama pfukwa bi yite tesozi goma libi zanungami tinili tinin tese tose akwa chidama zanza tiro pyolawa tinilwange inya tsidate mate khwali sene muti su ni kwangami boi wali su jevu chuko wali su tiro pyolawa kote inya community ka kwa mi yisene imi yiwama pfutimate nasene yapade akwa chilo byama itihi halewa apo akwa chishamu ngwashadama tijigwa ngwate yijagala ngwate suni jo sozela apanu nina akwa chingwane kwa jwalo bi kulibyalo kote yapangami Molipali setu se dama shamu kudama nuni jama molipa nuna nuzune kwa ashmi ila beli khwali dunge nune kwa jwalango bi kuli bekalo Tumali bi zanuza yini mane kwana ite yijalama suzati rode malupi isuni sulange ite yijahama suzate mamili shamu bi tsupukudama ngalo Tumali bi ruzanuza vungami rode yijala sutna shamu bi besene rode yijalama suzati rode atingami tamilize nususu dasu kusu chulange rode yijala sute mamimi shamu bi rubena dama ngalo nalo krosute akhe shamu wa ajuso khwa dia